Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman, kali ini saya akan menjelaskan atau memberitahukan tutorial cara kita menginstal Windows di VirtualBox. Ya, pertama-tama kita masuk ke aplikasi VirtualBox ya. Tampilannya seperti ini. Lalu kita masuk di menu new, teman-teman. Setelah itu kita berikan nama, ya bebas. Di sini kita akan install Windows, jadi kita berikan nama Windows 10, lalu klik next. Nah, selanjutnya yaitu di sini teman-teman tergantung versi laptopnya ya. Nah, selanjutnya masuk ke store, klik store, lalu pilih MPG, lalu masukkan file Windows-nya. Setelah itu open, oke. Lalu teman-teman dimulai start, klik start ya. Kita tunggu sebentar. Di sini lalu klik start ya teman-teman. Lalu sebelum start klik Windows dulu di menu pilih. Tunggu sebentar ya teman-teman. Sini teman-teman kita pilih bahasa ya, mau bahasa apa ya, kita saja banyak saja ya, banyak saja yang ini. Kita mulai install. Proses penginstalan ini teman-teman cukup lama ya, tergantung spek dari laptop masing-masing. Oke, pilih ini, lalu entry, oke, di next aja teman-teman. Proses instalnya itu cukup lambat ya.
Kita tunggu sampai 100%. Press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to enable narrator. Okay, enough intro. Let's dig in. Ya. New region is set to United States. Is that Selanjutnya right? Okay. Your keyboard is set to US. Want to stick with that? Can you also type with the other keyboard? Now let's get you connected to a network. Type that you want to name your account. Okay, now type a password for your account. Hey, look! It's the me part of setup. Can I have permission to use the info I need to do my best work? These are the settings Microsoft recommends. Go ahead and review them and select Okay, that's the last step.
You need to get a few more things polished up for you, and Windows will be all yours. Looking forward to helping out. Install Windows kita di VirtualBox ya teman-teman. Ya baik, terima kasih, semoga bermanfaat. Saya akhiri, sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.